Tullinnguupparput atuagaq nangeqattaartoq Ullulernerup akisunnera immikkoortut aappaat. Atuffassissut 25-nik immikkoortortalik, atuakkiortoq James Houston, nutserisoq Otto Sandgreen, atuffassisuuvoq Hans Holm. Immikkoortup siulliup naggataatungaani tusarparput qatanngutigiit pingasut qimusserlutik neqaasortillutik inunnik allagisaminnik malussartut ilaallu toqungasoq nassaaralugu. Kangerliumanitsinnut pulagatta taarsivissimavoq aammalumi pujoq ussinnermit. Inussuilli marluk nunaqarfitsinnut ilisarnaataasut ersilarput. Qimmigut pangalluserput tipimik ilisarsileramik sissamullu pillutalu illuikkatta qullii takusinnaalerpagut soorluli ullorissat uisorilasut aqqutissiuusisut. Illuikkat akornanni aatsaat unippugut. Atisat eqqumiitsut naqitarutinit peersinnarlugit savillu kamimminnut amullugu Saqqaap illuigarsuanut ingerlanermata angummanniarsuarpunga. Torsuunnullu pulagatta nipiliornaveersaarpugut takutinnaveersaarlutalu. Taava tassanngaannaq ilummut nalluppagut nasaq, kavaajaq, qarliit, kamippaat, qitequt pooqattallu imalik tupatserujussuarnissaat qiimaginermit sajuttuinnaalluta. Nipaammersutsiarlutillu Saqqaq nillerujussuarput. Tikittut qallunaat takornartat tikeriataarsimasut. Assani pattappaluppai oqaatsini uteqattaarlugillu taava Tuugaaq peqiimeriarluni qungujulallunilu illuikkamut ammalortumut iserpoq. Uagullu malipparput. Ilaasa toqungallutik tikissimavaatigut, Tuugaaq oqarpoq. Taamaattorli tunissutinik nassarput. Takuuk, savik una. Pooqattaap ilua takoriassagit suunuku. Nerisassat najoqqagassallu, Saqqaq oqarpoq. Uku qernertualuit ilaat imermut kissartumut ikisigik imeq kajortissavaat mamartunngorlugulu tiimik taasarpaat. Qaaguk, oqarlunilu kipparissoq kajulaartoq manngertorlu tigullugu tamusserfigaa. Tamuatsiaannaq tamorrakuni supillugit oriaqari. Mamanngeqaaq, qallunaalli tassa mamarisarsui. Eqqarsarpunga tamakkutorajukkamik asingavallaartut peqqippalugatillu. Tupinnanngilarlu neqimik pigaangamik imermut uuttarpaat innermulluunniit qiluttartarlugu aarfup kaavatut ninngutigilersillugu. Taamaannerani piniartut Sanniapik, Atkak, Pullaq, Tungilik, Niaava Oqaliliuarlu aamma arnat meeqqallu inissaqarsinnaasut isaasimapput takornartanik tusariartorlutik. Saqqaq issialluni savillu misissuutigalugu tusarnaarluarpoq. Illermi sanianiippoq ernera angajulliup tullia Kangiaq. Oqaatigisagaa imminut assingunerusoq naalagaassuseqarmat aammalu sakkut piniutillu pikkoriffigilluarlugit. Tuugaap oqaluasaavinut tusarnaartut tupigisoqaat. Angut sikumi nalasimasoq ingerlaqqissimava? Saqqaq aperivoq. Aap, ilani malissimavai. Kisianni tooriartaatissaminnik unaaqarsimanngillat. Taamalu saatsigisoq aserortartarsimagami taartumi ulorianarami. Immaqa toqoreerporluunniit. Ilagisaat marluk? Kangiaq ataatani qissimitsiarlugu aperivoq. Naluara. Ullaamut suliluunniit unnuaroqqitsinnagu qioriissapput, Tuugaaq akivoq. Taava pigisaat tamaasa pissavagut. Aallaritsi maannalu pissarsiariniarlugit, Saqqaq tassanngaannaq suaarpoq. Illit Kangiaq avinga ilagissavat. Illillu uaavi Tuugaaq ilaaffigissavat. Qallunaat maanngaassigit massakkut tusaavisi? Massakkut tamarmik maanga uannut tikiunneqassapput. Immikkoortut aappaat. Saqqaap kamalluni nipitusaarnera inuunitsinni tusakulanngilarput annilaaqaagullu. Arnat meeqqallu illuikkamik qimarrapput ersinermit nasaasaminnut kiinnatik toqqorlugit. Kangiaq illermit silittumit amernillu qilaalimmit pissippoq. Aaqqatini qulliup qulaani innitsaniittut tigupallariarlugit anilluni. Uagullu malinnaavugut. Kangiaq ikiortigalugu qamutit neqinik aasatsinnik usingiarpagut. Ilatta qimmit kaalersimasut ungoorlugillu neqit qeqisut neqaasivinnut illuikkap akornanni aputinik qarmartigaasunut portusuunullu qallorpaat. Sulilu ininngitsut tassa uagut aallarpugut. Takornartat suli uumanissaat neriuutigigaluaqaara. Useerulluta qaanngukkut maninnginnersatigullu ingerlapiloqaagut. Taamaattorli qimmigut ingerlasaartuarpagut Saqqaap tunutsinnit ukkissapilunnera malugisimasutut. Tamatumalu allakkoorpugut angutit kimmukaannarsimassappata naaperiassallugit. Unnuaq tarrumut ingerlavugut, sinaavalu sikut ingerlaartuaqqutaat tikikkatsigu nikallungalluta ullulernissaa utaqqivarput. Qaammarmallu pujuerlunilu aatsaat takulerpagut. Angutit marluk sinaavatigut aggerput. Isoqanngitsutut aanngaannarsimasoq sinerlugu. Sinaavata pujortaanik angisuutinnaqaat sileqalutillu. Taama pujortaqartillugu angut inorujussuartut inuaqqatulluunniit isikkoqarsinnaavoq. Angissutsimut naleqqiussivissaqarneq ajorami. Angutillu uku soorlumi tassa qaatsiartut pitsorlupput eqqarsaateqanngitsutut mianersunngilluinnartutullu ingerlaniaannartut takunngilaatigullu. Aatsaat qimmit tusaramikkit unipput. Ornileratsigik pissanganermit sajuttuinnaavunga. Kangiaq saanni issialluaraluartoq malugisinnaavara qanoq annilaangatigisoq. Nalornigami takornartanik naapitsinissaminik qanoq iliussalluni. Arlatta kinguninnguatsinni aput kimmiarlugu qimmitik unitsippaat. Saqqarmit kamaanneqaqqikkumanatik Kangiaq naapitsiartorteqqaarniarpaat. Takornartat sanileriillutik uatsinnullu sammillutik uninngasut qimmitta aallarsarfigaat. Tassa Kangiap isussuuppaanga. Taava sikumut pilluta uniakattaatilerpunga kigaallatsisimaarniarlugit. Qimmit niillersarfigaakka iperaattannillu takisuumik saqitsarlugit. Paastikisimi sanngiseraluarpoq takornartat tikilluarniarlugit. Taamaaginnarmat Kangiap arpariarluni uummataata nalaatigut isimmippaa taamaallaammi orlugami. Taava Kangiap nasaasani tunumut ajariarlugu takornartat ornerusaalerpai. Iperaataq tigumiaralugu. Allornerit quliinnanngorlugillu unippoq. Tassanngaannarlu takornartat marlussunnik alloriarfigaat. Nangiartutut sunaat tummassallugu misissortarpaat. Taava unipput. Kangiallu qanilleqqippai nipituumillu oqarfigalugit: Tikippusi. Anginerusoq akivoq paasisinnaanngisannilli. Taava Kangiap usserarpai qanilleqqeqqullugit nikinngillalli. Allaneqanngillat meeqqat angisuut peqqusiileqisut. Taava Kangiap kajumissaaqqippai: Qamutinut ikiniaritsi, illuikkatsinnut nerisassalinnut ilaginiartigut. Taamaalillunilu taliminik illinivut tikkuarpai. Nalunnaarpakka qanoq oqarnera paasinngikkaat, nunalli tungaanut ussernera paasivaat. Tuaviinnarlu qanillipput. Kangiarlu qamutinukaqatigalugu qimmini ungujutigai. Takornartat marluk tikimmannga isigiinnarpakka. Kiinara allanngortinnaveersaarlugu pissanganermit qanoq uulikulaartiginera malugeqqunagu. Qasusimanermit pisussinnaanngajapput, siulliulli qungujuppaanga. Isai tungujortut amaqqup isaanut eqqaanartut amiilaarnarput uumassuseqarpalunngingaaramik toqungasup isaasut innerusut. Qingaa takisooq amiiakalatersimavoq issimit seqinermillu qarluilu siggianikut tungujoruusattuinnaapput. Kiinaata saluttup ataatungaa kajortunik meqqoqarpoq anersaartorneranit sermersimasunik. Qernertumillu nasaqarpoq siutini qaanilu tamaasa matullugit. Aappaa qiviarakku nutsakka tikkoriartorpalulerput. Kiinaa ikumanikutut qernertuinnaammat. Aammali qungujuppaanga kigutini qaalloriit nittarlugit. Qingaa silippoq, qernertunillu iseqarpoq inuittut. Siummiut saamerlikkut qillarimmik siummioqarpoq. Puumillu nammagaqarluni. Eqqarsarpunga: Tassami qallunaat, indianerit kujalerisaat, affarmik eqqarligut, affarmillu qimminik siuaasallit. Tusaamareerpakka, soorlu anersaanik ernersuutitoqqanillu taamangernisaasunik tusaasunga. Maannalu qamuteqatigaakka. Attorluinnarlugit. Imminnut oqaluupput siggilasumik. Eqqumiingaarmata paasisinnaanngisannik. Qimmigut alapernaappakka. Oqaasii immaqa paasineraat. Kangiarlu qamutit ilungersuullugit sangutippagut. Takornartat arnaqquassaatut ikiornissaqanngitsutut qamutini issiaannarput. Inuittut pigaluarunik nikuillutik ikiussagaluarluta. Taava arlagut tikippagut uniffigalugillu. Ilimagalugu arlaata tuugaakkut ikiffigiartussagai. Qamutigut oqimaqatigiinniassammata aqqutissatsinni sivisuumi. Issiaannarpulli isigaluta imminnullu isussuullutik. Nikuittoqarumanngillat. Kiisa kangiaq nikuippoq qamutillu arlaannut tikkuarluni. Tuugaarlu qamutiminni ilaqalernissaminnut piareersarpoq. Taava qernertunik isilik arriillillarluni nikutserpoq qamutillu arlaannut ikiartorluni. Kangiap qimmit aallarsarpai. Tumerisimasaallu atualerpagut pingajuat qiniutigalugu. Aput tummaataralugu manngertissimasoq uninngaarfiusimasoq tikipparput. Quttarfiusimavoq, soorluli tuttut nuliulernerisa nalaanni. Takusinnaavarpullu pingajuat unnuaq tamaat uninnaveersaarluni ingerlaniarsaarsimasoq qiujumanani. Kinguninngua nanivarput. Ingilluni sikorlummut iigarsimavoq kiinni assamminik matullugu. Qimmit upappaat, isumaqarpungalu toqusimasoq. Takuunanngimmatigut tusarunaratalu, kangiallu qimmit ungorummagit aalarianngimmalluunniit. Takornartap qamuteqatitta niulluni ornippaa. Angullu peqingasoq kangiarlu illugiillutik tigullugu qajassuartumik aalallugu. Sunaaffami suli uumavoq. Aaqqatai kangiap peerpai inuaalu tagiartulaariarlugit anersaartorfigalugillu qulitsani qullariarlugu naaminut kissartumut tutsillugit. Taamaalisimasinnaarlugu marluullutik illugiillugu qamutitsinnukaappaat. Ingoqqatta ilaat tuttup amia peerpara taassuminngalu poortorlugu. Angutip toqungajassimasup atisaata attatai kajorlutik qillertuinnaat tuugaap tupiginermit supiimmiinnarpallappoq. Qamutitsinnut ingitippaat nukillaangaqisoq niuilu qilerlugit aalajangerpakka nakkarluni sikorlutaminermut anarrullutik napeqqunagit. Angut quersorpoq, nalunngilarpullu paasisimasaqalaartoq. Kamippassui nillerunaqisut isigaakka. Eqqarsaatigaaralu isigai immaqa ima sivisutigisumik qeritsinnikuusimanersut aaqqissinnaajunnaassallutik. Taamaassappat toqunartoq qalipaatituttoq niuisigut majuassaaq inuatalu toqussutigissavaa. Ulloqeqqeriitsiartoq nunaqarfipput tikipparput. Nattaalartalinnik nuiaqarpoq. Nakkaappullumi masattut illinitsinnik matooralutik. Kangerliumanitsiguleratta takusinnaavagut nunaqarfimmioqatitta tamarmik alaatinaakkaatigut. Qimmiut ulluni marlunni nerisimanatik unnuaammat tumitik atuarusaarsimavaat, sikingallutik pamissersimanngivillutik oqqatillu ningerulullugit. Sammivimminnillu suiataanngualeriarmat ningioqutip neqillutikkat qiimmaallaatigivissorpaat qinertuinnanngorlutik pangallusaalerlutik. Qaanngoq quppartoqisoq tikikkatsigu marluulluta angut napparsimasoq najummivarput. Tammissarnaraluaqisorlu uninngatillugu. Takornartat allat katataapput. Kangiallu niuffigai quppakkut nakkaqqunagit. Ilaanni nukappiatsiaq tamaana nakkarsimavoq. Takornartallu uku taama annaajumanngilluinnarpagut. Tikitatta isaat allanaqaat takornartat takugamikkik. Angut napparsimasoq qamatitsinniittoq pinngilaat, ilaali marluk taartoq qaamasorlu amiilaarsimaqalutik ukkillugit. Soorlumi sinnattumik quarsaarnartumik piviusunngortumillu takusut. Aajukumi nunaqarfitsinniipput, aappaa unnuap taartup anersaavatut illuni, aappaalu toqutut asingatigaluni. Nunap ataanit pulaartutut ipput, anersaat inorujussuartut ittut. Asingasoq tassaanerluni piniartoq iseqanngitsoq. Aappaalu inorujussuunerpa qernertumik qaatiguulik. Maannamut sermip ataani makinnaveersagaasimasoq. Oqaluttuat tusartuarsimasagut anersaat nunaannit pisut. Qallunaani takoqqaarneq tupannangaarami aalariartoqarfiunngilaq. Arnallu ilaasa kiinatik assamminnik matupallappaat isigiumanagit. Amaatiminnik nasarput amaakkatik ersinaqasunut sernigiumallugit. Meeqqallu anginerusut qimarrapput angajoqqaamilluunniit tunuinut toqqorlutik. Meeqqat mikinerusut qissatilerput, qimmillu miaggoorlutik akipput, soorlumi aamma taakku nalunngikkaat, pissaaneq sakkortooq takornarnartorlu nunaqarfimmut tikiussimasoq. Piniartut pissangallutik uninngalluarput, soorlumi kiinarpallit, nalullutik qanoq iliussallutik. Tuugaarlu marluullunuk angut napparsimasoq nikorfatipparput. Niaqualu malarpoq toqungasumut eqqaananngitsuunngitsumik. Ilai marluk sanileriillutik qeqarput. Soorlumi nerlerit angutivissat nukittuut sulutik atorlugit namminneq silarsuarminnut aarlerinartoqanngitsumut qangattaannariagaluartut noqinneqartulli tammartajaartutut issimillu atugarliortitaanermit timmisinnaanatik uatsinnit qimagutinneqarsinnaanngitsut. Taakku eqqarsaatiginermit Saqqaq alarsimavara. Maanna sassarterpoq. Inuit akornanniissimavoq nasarsimalluni. Takornartat isiminik arajutsiaatsunik misissuataarsimallugit isumalioqqutigisimallugu qanoq sassarfigissallugit. Maannali nasaarlunilu sassarmat angutit angisuut marluk qiviarpaat. Isumaqarpungalu angerlugu paasigaat taannaasoq inuunerminnik aalajangiisussaq. Saqqaap sequnngingajalluni isigimmersorpai. Nujarsui suiataannguamit seqqalaarput. Taava aaqqatini apummut naluppai. Assani kivillugit atsipaanilu ikusimminut qullarlugit sakkoqannginnani takutinniarlugu. Peqornartanik naapitsigaangatta periaaserilartakkatitut. Taava tikilluaqquai. Ilaalli asingasoq akivoq paasinngisatsinnik. Saqqaq sassarteqqippoq. Qimminik siuaasallit allanartut saavannut pilluni. Angissusii takoreerpakka. Tupigusuutigarali qanoq portutigissusiat. Taamaannissaat ajornartorsiorigaluarpara. Eqqarsartaannarama Saqqaq inerujussuusoq. Inunnit allanit tamatigut anginerusoq. Takornartat Saqqaq ammut isigaat qungujullutillu. Saqqaallu qummut qiviarpai qungujullugillu kigummi qaqorsisiannik takutillugit. Kaajallaganilu nuliani pilerpai: Uku marluk uatsinniissapput. Maannakkorpiaq nerisassiorsigik. Angut napparsimasoq allamiissaaq. Sunniapiup illuani sinilli isumagissavaat. Saqqaap nuliai kaajallariarlutik torsuunnut pulapput allamik isertoqariannginnerani iniminneereerniarlutik. Sunniapiup tungiliullu angut napparsimasoq akiaasaannangajallugu illuikkamukaapput. Saqqaap angutaartoq atsipaavatigut tigullugu qungujulaatigaluni nusukarpaa. Malinnaaleriarmallu marluutillugit nunaqarfimmiut akulloqqualerpai. Taakkulu illuartiterput aqqutissaqartillugit. Saqqaq qallunaat sanianniilluni millivoq. Taamaattorli taakkunannga akitsisimarpalulluni. Nalunngilara taakkununnga naalagaajumasoq. Immikkoortortaq 3. Saqqaap illuikkaminut angeqisumut iseqatigigai malippagut neqaasivik allanullu ilitsiviit saneqquallugit. Takornartat qaatigoisa tunui aputaannanngorsimapput qilaamut agiunnermit. Iserlutillu qerataqalutik nikuinniaasaarput tarrajummullu sungiussiniarlutik uisorsarlutik. Igalaarpullu tatsip sikua isaarissap qulaaniittoq inngianerarpalulluinnarmassuk paasisinnaavakka illulersimasut. Taamaammallu nalunngilara isigisatik aappalungisersuinnaatikkaat. Saqqaap nuliai marluk illermi aputinit qarmagaasumi portungaaramilu inuup qeqqatut portutigisumi illuikkallu affaa sinnerlugu silitsigisumi issiapput. Illariatsiarlutillu oqarput: Taartupaluk, assut taartupaluk. Allamimmi oqaasissaqanngillat. Qulliit ukkusissat assigiimmik ikummaritsinneqarnissaannut piginnaassuseqarnertik nikassarpaat inussiarnisaarluta taamaattaratta. Taamatulli inussiarnisaarnerat uatsinnit utersigineqanngilaq. Aatsaammi tusalinnginnatsigik. Maannarpiaq eqqarsaatigut allamiipput. Misigiartorpara takornartat qimmit kinguaavisa uku qanoq oqalunnerput paasinngilluinnarunaraat. Ilaanni tusartarsimavunga inuit nunanit assigiinngitsunik pisut aamma assigiinngitsumik oqaluttut. Aamma oqaatigineqartarpoq indianerilluunniit ilaat inuttut oqalussinnaanngitsut qimmilli qiammiartuinnartartut. Namminerli takusimanngisat upperiuminaattarput. Siornatigullu takusimanngisaannarpunga inunnik ungasissorsuarmiunik. Angutit qillertumik siummioqartup saninnguaniippunga pilerparalu: Kinaavit? Qiviarpaanga akinangali. Aappassaaneeqqippara nipikitsumik. Allat tusarlitsaalillugit: Qanoq ateqarpit? Kinaavit? Kisianni qungujuinnarpoq. Taava qulariunnaarluarpara oqaatsikka paasisinnaanngikkai uatsitulluunniit oqalussinnaanngitsoq. Taava kaajallalluni aappi oqaluutilerpaa. Oqaatsimilli ataatsimilluunniit paasisaqanngilanga. Oqalunnerminni sukkangaarmata oqaasii imminnut akimmigartutut ipput, Soorlumi kigutiminnik oqaluttut: Kuk, kuk, kuk. Qarluilu iloqissiungaaramik amiilaarnaannarput. Takornartat marluk qasusimanermit naallutinnginnissaapput. Taamaakkaluartoq pissangarpalunnermit isaat qillerulupput. Natsitik peerlugit qiterumminnut eqqumiitsumik inissippaat. Asingasullu nujai takugamikkik tupaallannermit uisaallapput. Takeqaat qaamalluinnartuullutillu siornatigut takusimanngisaannakkatsinnik. Anginerup nujai uatsitut qernerput, ilingasorujussuullutillu tukalluinnartut. Sanileriinnerminni allaneqanngillat, tulugapilorujussuaq naajalu pasitsassimaartoq. Piaaqqusiaatingajalluinnarput. Tunuinut periaraluarpunga savii kusanaqisut qiterertarmiuerisaat takulluarumallugit. Tunuminniittoqaqqusinngitsullulli kaajallapput, takuarali savii puuminniikkunnaarsimasut. Qularnanngitsumik atisamik ikerinut toqqorsimapaat immaqa aarleriaatigut. Illerup tuttunik majuartuinnarni qaallip qeqqanut Saqqaap ingitippai. Nuliata utoqqaanerup Ikumap nuliatalu inuusunnerup Nunap mianersorlutik kamillarpaat. Kamitsisut takitigingajattumik kamippaqarput, qerataqaalli oqimaallutik ujaqqatullu manngertigalutik asulu tipeqaqalutik. Tamarmik iluserluttunik assattut issutigisunik kikissersukkanillu kimmeqarput. Aamma alersaat alittornikut peerpaat. Nunallu anaanaanut uillarnermut utoqqarmut isaallugit. Qullermi iikkamut tulliusup qulaani panerserniassammagit. Takornartat isigaat ukkippagut. Nuannaarutigaarpullu takugatsigik qeritissimanngitsut. Naatsorsuutigisimagaluarparput qerussorsimassasut. Angutip kajortunik nujallip aliortukkamut eqqaanartup qanippallaarnera Nunap uumillaatigigaluarlugu annoraani qullarpaa isigaalu sikutut nillertigisut naaminut kiattunut tutsillugit. Ikumallu mianersorluni assikkamik kissartumik najoqqaasippai. Kissarneranit iluarusuttitaajartornerminni pikkusukkiartuinnarput. Aarfullu neqaanik ooqanngitsumik sassaallerfigineqaraluaramik immatsiaannannguaq tamusserput. Uagulli qimussersimasugut pisinnaasannguatsinnik nerivugut, ulluni marlunni aamasumik tamussersimannginnatta. Nerereersugut aammalu takornartat Saqqaallu inoqutai illermut portusuumut inissitsereersimalersut illuigarmiut allat isaapput. Sunniapik qatanngutaalu Tungilik ataatsikkut iserput. Nuliaminnit qitornaminnillu ernisussiortumillu akigimmit malinneqarlutik. Tulliulluni iserpoq piseriallaqqissoq Oqaliijuaq. Nulianilu panitsillu Miteq. Pullaq panialu Nivi isaarissap sanianiipput. Saqqaap angutit taakku marluk erseqqissumik oqaluuppai. Aperai suminngaanneersuunersut. Ukamarusaaginnarpulli oqaratillu. Illuikkap kianneranit kiinaat sinngorullersimapput. Takusinnaavagullu sinilinngajassaasut. Saqqaap assamminik attorlugillu apereqqippai. Tamatumani ileqimisaartorput qimmitut issuttortutut allanartumillu nipiliorlutik paasisinnaanngisatsinnik. Tusarnaareerparput atuagaq nangeqattaartoq Ullulernerup akisunnera immikkoortuisa aappaat atuffassissut 25-nik immikkoortortalik. Atuakkiortuuvoq James Houston, nuutserisuulluni Otto Sandgreen, atuffassisuuvoq Hans Holm, taannalu aallakaateqqissaaq aqagu ualikkut sisamanut. Nanginnera aallakaatikkumaarparput sapaatiuppat unnukkut qulingiluanut.